Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Fitratul Aulia. Di sini saya dari kelas 10 TJHTB ingin membuat tutorial cara mengclipping kabel, yaitu kabel stripe. Di sini kita akan menyiapkan alat dan bahannya terlebih dahulu. Di sini ada kabel tester, ada tang, dan ada 2 konektor. Oke, sekarang kita akan membuat kabel pos. Pertama-tama kita akan membuat terlebih dahulu kabelnya. Alamat broadcast 172.16 Jangan terlalu panjang, jangan pendek. 255. Misalkan Anda memiliki jaringan kelas B dengan alamat 172.16.0 dan Anda ingin membaginya menjadi 4 subnet. Satu jumlah subnet yang dibutuhkan. Setelah itu kita pisah-pisahkan kabelnya. 3. Subnet mas baru. Subnet mas yang baru 255.255.0.0. Meminjam 2 bit 255.255.192.4. 4. Jumlah host per subnet. Bit host yang tersisa 14 bit. 16 dikurang 2 sama dengan 14. Jumlah host. Habis itu kita ini potong. 14 kurang 2 sama dengan 16.382. Kita sesuaikan warnanya. Ini yang satu warnanya yaitu putih oranye, putih hijau biru, banci anyar 172.16.192.192.192.0. Keuntungan subnetting kelas B. Efisiensi penggunaan alamat IP mengurangi pembahasan alamat dengan membagi jaringan menjadi subnet yang lebih kecil. Peningkatan keamanan mengisolasi bagian-bagian jaringan untuk membatasi akses dan potensi dampak dari pelanggaran keamanan. Manajemen jaringan yang lebih baik memudahkan pengelolaan dan pemeliharaan jaringan dengan membagi jaringan menjadi unit yang lebih kecil dan terkelola. Pengurangan lalu lintas broadcast. Mengurangi lalu lintas broadcast dalam jaringan yang besar meningkatkan kinerja jaringan secara keseluruhan. Tantangan subnetting kelas B. Di sini warnanya membutuhkan perencanaan yang cepat untuk menentukan putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. konfigurasi yang tepat. Sesuaikan lagi warnanya dan luluskannya. Setelah lulus, baru kita potong. Jangan terlalu pendek, jangan terlalu IP dan panjang. subnet mas yang benar. Pemahaman yang mendalam membutuhkan pemahaman yang baik tentang konsep jaringan dan subnetting. Cek lagi, takut ada yang Subnetting di Indonesia tertukar. Berapa? Di Indonesia termasuk di Jawa Barat subnetting ditemukan secara Setelah lulus kita masuk dalam lagi. berbagai jenis jaringan mulai dari jaringan perusahaan hingga penyediaan layanan. Penerapan subnetting membantu organisasi dan penyediaan layanan untuk mengelola sumber daya alamat IP secara efisien, meningkatkan keamanan jaringan dan mengoptimalkan kinerja jaringan. Penerapan di perusahaan juga akan menggunakan subnetting untuk membagi jaringan mereka menjadi beberapa departemen atau unit kerja yang berbeda sehingga meningkatkan keamanan dan pengelolaan jaringan. Sekian dari saya. Mohon maaf bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, cantul sih. Ini untuk warnanya yaitu putih hijau. Yang pertama putih hijau. Apa ya? Putih hijau. Kirim sih. Enggak, putih oranye biru. Akan cang. Naon? Putih biru oranye. Apa berarti ini? Putih coklat. Ini nomor sahanya. Kita potong. Lain di sini. Ini nomor sahanya. Kita luruskan seperti yang tadi yang ini. dikirim di grup Nepal lah ya, pakai nomor kamu deh. Iya.
Oh, panik. Aku manggil lu. Rafael. Dokumen. Foto dan video. Dokumen. Foto dan video. Di scroll sih. Kita luruskan lagi. Di mana ya Bedika? Kamu udah di Gimana sendal teh? Udah enak kamera. Saya pakai sendal teh. Kayu. Selain. Oh iya, sana. Ini video berarti Sana namanya panjang sana. Kamu disimpan teh. enggak ini di parema. Dan di Bedika. Habis itu potong. Di Bedika. Ya satu di Bedika. Kamu di kamera. Iya. Ini di kamera biasa kumaha ya? Oke. Ayo. Sedih aku tuh ya. Nah, Tadi kamera biasa. pasti ya edit dulu. Terus tadi naik. Nas. Udah edit dulu simpan. Makasih, Pak. Nas, kuntin kemana? Di tas aja, weh. Pinggirnya. Serius? Nah, ada. Ngawas. Kan naik pausen. Lihat kali. Itu no. Iya, astagfirullah. Mana sih? Mana? Tahu kan di pack. Oh, ayo. Masih Reno ya. Anaknya Setelah itu kita metal. kirim. Iya, iya apa sah? Habis. Kurang. Oh, Sebulan. satu lagi. Udah lama sih. Ini no nanti itu. Mana videonya? Sebelah mana? Nah, apa iya? Lanjut kita. Sini di Gak mana tuh? Tahu milih kan? Iya. Ya, cok kiri main. Nah, iya. Tadi si aku mah dan Foto. tadi edit. Dan ini hasilnya. Jalan di Bedika. Dan ini sudah benar. Biasa. Ini untuk urutan kamera dibiasain mah di kamera juga. Mungkin segitu saja yang Kemana bisa sih, saya aku tukarkan untuk Lebar nih caranya. saya. Sekian dari saya. Mohon maaf bila ada kata-kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye semuanya.